Tigana aye nomwanchi omorigeri goika ase ekaunti ya Nyamira na ase ekenyoro keria kia Nyamakoro totokomera nomorikete Job Maange oyogotomanya buna enka naboigo ne efamiri eyio bono yanyara kobasiria abanchwa babere omong'ina naboigo nomosacha oye nigo bono yesokirie ane mono kogania okwangoyia kw'obotuki bwa ime gati y'abasani na abairi ane korwa ase ense eria ya Amerika bono nigo batebire buna neng'ana etigarete kobaichania mono buna omoriki oito agotomanya ase enchera y'oboime. Korwa ase obware nigo ekenyoro kia Nyamakoroto ekio kegotoka ase ebunge ya Kitutu Masaba kere egetegereru. Korende ekero twaikerana ase enka ya Nyagosira Edward Morema nigo twanyora ebisieri bisiekire na abasani na abairi korwa ase ense ya Amerika bare namasio aichanete. When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there. Emaega yogokwa kwa Nyagosira Edward Morema nomong'ina oye Grace Morema abwo bare gokora emeremo ase ense ya Amerika ase enchera y'obotutukanu ase batogete baiteire nyomba ensemo eyio. Tunaripoti mauaji ya mzee na bibi yake. Mbagikeria ogoitwa kwabo ase bateba neng'ana yogoichania mono. Naitwe tugwika tubikana amo turwanie abanto aba bakoreta omondoko eye yarenge emurder with a motive yarenge bai mbarenge baibi mbarenge banto barenge abakurumi ekiara mbaireti kende gionsi. Mbateba nigo banyorire ogwakwa okonene ase eng'encho nigo barenge abanto b'eng'encho mono. Chinkoro chiaito echia chianyokire ebisango ebinge biabeire ase Nyamira seita county of various natures abantu bagoitwa, lakini eke ekiarenge of its own kind. Abantu bagocha nyomba bakora ebinto bagokora naende bagenda unnoticed. Mbasaba obotuki bwa ime gokorwa erinde bamanye ekene nenka eye konyora oboene bwabo. Nabo toranyora obokong'u kiara abanto bensi nabo barenge nyomba bagatemba between touching everywhere, lakini tokorengera na abanyonki mbatoe report igende. Kobori ng'a ase e national government security mware gwancha eba e system yense eye kero kende noe security netokong'erete kiagera nonye mbari boka bari bagotogoteba ng'a nabwo bagotorenda ntori kobegena chingaki chinde gaki ekero mogokora this investigation gaki make sure kiagera keria ogokorera oyo omino ense eye naye naki ogocha gokorerwa make sure ngo ng'a gaki Grace na Edward banyoriri justice. Ase basaba abakenya bare ase chinse chia isiko gotatwara obwoba bonde bwonsi igoro y'eng'ana eye. Timwoboa abari bare ng'umbu inkanse inkanse ito aa no abanto baito bare no abatata bare omoro baminto no bare chikasi abanto bonsi no no bara timwoboa oyo tari oro omweri bwa amakweri amakweri naro na kera omonto nabwate enchera yaye agocha gosira igo timwoboa iga ninka amagendero mokoenda gokora timwasa kwoboa noe na asinini egento gioka morachenji lifestyle. Goikera bono nigo egati abakori emeremo benkeye babekire biara ase obotuki bogenderete. Korwa ase ensemo ya Nyamakoroto egotoka.